Amañ omp ar milin Krec'h-Holen. Milin Krec'h-Holen. Ha Krec'h-Holen, petra e signifie-se? Krec'h-Holen, hervez gwechall oa oa un uzin sardined 'ba Yeoded. Hag a vije Holen. Hag a ar zo menaj bras e-kichen, hag o gwechall e vije Holen war war ar Zoiero. Zoiero, ya. Hag se oa gwet Krec'h Holen diontañ. Hag an douar oa lec'h 'ba ar Vilinaou amañ a oa deus ar menaj-se. Se oa diontañ Vilinaou Krec'h Holen. Hemañ zo gouet in 1730 à peu près e komañset da vont dro. 1730. A Vilinaouel. Ha he bet font dro beket 1890. Goude neuze oa arret ar vilino, goude oa deuet la vapeur, laquelle vapeur, ha oa bet arret ar vilino avel, vilino dour, ha goude eo bet un, hervez zo bet daou chom 'barzh ha daou... Daou chom, ya. Amzer bet daou chom, ya. Ya, ya. Ba ket, n'eus ket da c'hano dam. Hag met war na do en aman bet met tud peul oaint oaint chom aze. Ya, oaint chom aze. Ha goût ar kouezh an do en ha tout. Ya. Hag in in mil 2003 e komañsat e komañsat al labourioù. Al labourioù. Komz bien de labourioù vraiment. Al labourioù zo bet komañset in Fem gwet pep hini neus gwet bez neus ganet d'ober gant dus zaouenn d'ober quoi. Labour gwad, labour simant, labour elektrisite, tifrichañ, bep sort. Ya, amañ eo pezh pezh pevar oa komañset. Alors oa komañset amañ eo pezh amañ. Al labour oa alors oa komañset ar stumm-se. Hag amañ emañ an dud Voilà, amañ emañ an dud neuze a vez o labourat. Amañ emañ omp o komz, amañ labourat amañ. Ar stal fall, on a gwel tout, an association zo bet gwenn askol oa an oa da just oa ar vugale a veze an dud a zo gwenn association neus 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 eseet sekuliz anezhi kwa. Hag te lavar da c'hoazh en Ya, pa oa pa oa gwelet ul lotisañ man amañ a oa sañ bet skoet a Vilnaouel en traoù. Se zo kaoz n'eus ket kalz a douar deus a Vilnaouel. N'eus ket un tamm bihan se. Ya, skan bet bet sko an traoù. Il a ai oa dañjurus a vugale deut da c'hoari aze hag a mein oa oa prest da gouezh. Hag a vugale vihan, a vugale vras, ha re goshoc'h mat-eo deuet da c'hoari traoù all bremañ, non se, hañ. Herve, herve klevet tud, tud teodet fall, a lae pros ha ni kentañ deus pop ti a oa bet krouet amañ ba vilin. Se bremañ met se zo kaoz in 2003 ya. 2003 ya. A oa gwet an association a dac'had Ziwall anezhañ. Hag ah, zo bet ket pevar bloaz labour popet zo bet. Pemp bloaz, ya. Pemp bloaz labour, ya. Labour bras, pa gwell pro zo pro hei bremañ. Daou deus a zun, hein. Ya. An un da meurzh. Bremañ em da gomz tamm bihan pro he gwet. A Vilnao amañ, omp a 12 met duelder, beka an doen skouer ar skouer. Hag a beg an askell, an askellioù a beg an askell a 12 met hanter. 12 met hanter. Hag distag en askellioù deus an douar deus à peu près un entier metr. Lâr a vije ar yar a biliner oa sant da dremen don, met pas a hi. Se oa a-benn vat evit an askellioù d'an douar. Hag a zo pouez war an askellioù peogwir zo 3 miliard bouez war an askellioù. Hag an askellioù zo stag aze war un ell aze, un ell koad, int a dija 500 bouez. Hag an ell, war an ell koad-se a zo staget ur pezh rod koad an izo aze. Hag an ell-koad gas ar rod-koad en-dro, a zo 36 den ha kasiañ en den, den solut, hag ar re-se a grog 'ba ur letern amañ, lec'h zo den all, hag al letern gant an tamm houarn kaer amañ a gas ar min ar min reder en-dro, hemañ. Min reder, hemañ. Min red ya. Hag indan an min diloc'h, hennezh na vouj ket. Ha miliner pa ra. Ar miliner pa ra deus ar beure a sell deus prim an avel. Ha deus se a lakae an askelioù 13 gant avel, gant vil en-dro. Ha goude a denn a starderez, aze ur starderez war rod vras. Stadier skoad, ur frein, war rod vras. Hag a denne kuit gant ar gordenn aze, a chas anezhañ, a distag anezhi. Ha neuze a vil en-dro. Ha neuze a lak greun 'ba ar gern amañ. Hag ar greun, pa vez leun a gern, Gant an ael-kaol eo amañ, hemañ a vouj amañ a vouj amañ an sorti gern a lak a-grenn an traoù. Se zo ra vit tak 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 se eo trouz a vilin font-dro. Hag a-greun a gouezhahe te greizte an an mein Hag aze zo renurennoù 'ba 'r mein hag a greun a vez malet aze ha du-amañ en-dro ha gant ur skubelenn zo amañ a lak anezhañ da gouezhañ 'ba an toull aze. A greun 'ba an toull aze. Ha d'un toull aze ha goude 'ba an traoù hag eñ a zo un tamis. Tamis. Ar roll an bezomp a vez gwell. Ar roll an tamis-se ar bleud Ha gwenn Bahuzar hag a bren ha pelloc'h, bren deus kaoc'h ha pelloc'h. Ha se vez separt a blad deus a bren. Amañ a welet zo plac'hed machin-mañ. Amañ zo un tamm pilho a-bouez ur fiselenn. Ha hemañ zo amañ, amañ zo pouez. Ha pa eo amañ pa vije greun 'barzh, an tamm pilho chom war voñs a-gern. Ha goude Pa vije pa ne vije ket greun d'ar skin, an tamm amañ zo un tamm pouez, ar bouez chase ar pilho, tamm pilho da skouer. Hag emañ droe. Ha pa eo emañ droe gant gant ar bouez, pa chase warnañ se, gant ar pouez pa vije ket greun d'ar skin, hag amañ zo un tamm tamm lêr hag a skoe gant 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 ar c'hloc'h. Ha se Ha milin ar wea n'eus ket greun ken 'barzh, ret din mont dont da kadai. Rak hennezh vije vije chomet ket da sellet aze deus deus a deus a vilin fondro. Ha prost deus prost deus greun amañ. Ha greun a ya gant ar beizanted hag amañ zo ur prenestr. Hag aze zo war pouli Bremañ him da cheñch anezhañ war garidell a oa bezomp ar sistem nevez him da lakaat. Ya ah evit gwelet ur potañs evit gwelet se, ur potañs. Ar potañs ra ket brav dihiriañ. Se ra potañs zo unan grouga kwa. Ouzh se evit tennañ ma se kuit, ha evit lakaet amañ gwelet eo un treuil aze a vo welloc'h. Bravoc'h vo, bravoc'h vo. Ya deroc'h eo greun peogwir ar mina zo zo uzet gant gant ar sier greun tont da skouer gwell vez. Ha dias e greun a-se. Ha bremañ pa vije pa vije dareti vilin, pa vije c'hoant dareti vilin, pa vije aval, pro-rei, n'oa ket bon dezhañ lakaat starderezh, il a koad war goad ha domme a oa lakaat an tamm ar vilin. Il a kalz a vilinoù zo bet devet gant se. Koad war goad, eñ an mailhaou al mat, an naritcha kevilin. Après, en em lakaet bernioù greun 'barzh, ha dieil a gern kompletamant, ouzit ah arri bern greun tre ar benn, blant da voug anezhañ. Ha goût pa chay mouget, na lakaer starderezh. Hag ah wel an pro he ha en tre an dro, ha bremañ da gas da gas an askellioù tresk an avel, tout an doenn a dro-se. Tout an dro. Hag a dro, ah, a zo ul lost, lost an doenn, well, vez gwell vont da traoù, gouzoñ vez gwell welloc'h, lost an doenn, a vije chachet ouzh-se gant ur nazenn, petamant gant gant nazenn dije gwet. Ok. Pet gant troy. Gant tudrenn. Gant tudrenn, ya. Gant tudrenn, gant pouzoù gwet. Ben la. Mein zo gwet, ya, gour gwet, mein, n'on ket gentañ oa, bat, ya. Eo gant an botokoat a vout. Botokoat, ya. Hag a se a laka anezhañ an askeliot direction Nawal. Setu ez eus Rojoù dindan? Ya, rojo, rojo. Ah, a zo war galeioù, war koad, man. Ah oui, c'est n'eo ket start tre anezhañ. Ha bremañ amañ, me 'm eus lakaet da daou laso, ah, zo Pondalez, Pondalez, Palier Penal, ha me 'm lakaet anezhañ war Roulammen. Rak gwechall oa war Min-Luce. Min Luf-se. Hag met me 'm lakaet anezhañ war Roulammen ha oc'h a-dro, gant daou viz dro. Hennezh, hennezh n'eus... Ez deus talek Aboe Gwevilin, ya. Aboe Gwevilin, emañ. Kavet amañ. Amañ E oa a-raok, met pa 'm lakae Roulammen em tenne kuit. Kuit, ya. Se kaoz hag amañ a-dreñv emañ Pondalez war Rouen. Hag ar charpant ra seizh pegement a charpant deja c'est un parzh miliard. Parzh miliard. Ya. Inderv, tout inderv. Tout inderv, ya. Hag an volij zo in kistin, vel vez gwet. Peuple, peuple. Peuple, peuple. Ya. Hag an... Zo lakaet daou gouchet. Daou gouchet, ya. Daou gouchet. Daou gouchet, ya. Daou gouchet stumm en an. Ya. Ah ya, daou gouchet. Daou gouchet zo lakaet. Hag an doan zo in... Bardoio. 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 Ar re zo deuet deus n'on ket Plegoñ, La Creuse, ya. Rak diramm ar c'histin n'eo ket mat, an diramm a vez awel. Hag ar c'histin zo faout. Ret eo dezhañ bezañ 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 n'eo ket mat bezañ defaot e-barzh. Hag ar re hervez n'on ket bet... Ar re ne vleuniont ket. D'an daou c'holla. Non, an daou c'holla, ya. Daou c'holla. Ha emañ an den... An den, den, den ar rod vras. Den ar rod vras. A zo un akasia. Akasia. Hag ar c'hoant-se pa vin... Liv, liv, a-wech ma ya toull ar ha liv, liv, liv an venn glas. Du a rin. Du a rin, ya. Ya, a int deja... Voilà, ha vi kommt a miliner. A miliner hen oan den un den a-bouez war war barrouz. A miliner oa oa ar person, ar maer, an aotrou hag ar miliner. Ar re oa tud a-bouez war barrouz. Hag ar miliner, pleuj e pae miliner. Ar miliner nij un tamm bihan a vleud diwar bob saoc'hat. Met a ouije kemer un tamm bihan mui c'houet sañ da gemer. Eñ non ja vije kentoc'h tamm bihan deus penn un tamm bihan nebeutoc'h. Tu ah, se vije toull voñs an te un tamm. Ya. Hag an aotrou a vilin oa da aotrou. Hag an aotrou nij tamm bihan a vleud ya. Oui, se dije ba beiz an arc'h gant e winiz ben che raok vije et meur a dornad kuit. Hag ar miliner, heñ oa, heñ oa, heñ oa c'hwil tamm bihan, heñ oa, heñ a heñ oa, da c'houlz a oa, roll zo c'hoazh dihiri, me a koant ar bar menañs ha heñ blije dezhañ chom da, da kat kozh gante gant me yaouank. Bremañ, bez zo tev do fall lâro, se zo, se zo kozh zo gwele bihan traoù. Se bremañ me am ket sellet. Klevet 'peus? Klevet 'peus. E ar milida e oa c'hwil. Met... E pelec'h e oa e di? Ah, e di, amañ chom oa ket? Amañ vije oa an de, oa noz vije n'on ket prev milina chom. Kerviden. Kerviden. Irak amañ oa vilinal, vilin dour oa izel aze. Ar, ha pa eus ket awel, vije vije gweb bleud ba ba an traoù. Se kaoz oa oa daou ha du-hont oa du-hont oa an ti en oa met amañ bremañ amañ de amañ oa chiminal oa d'o tan ha tout quoi. tan ya. Oui c'est Ha pa veze avel e, e troe pas d'an noz ivez. On passe pas an noz. Dépend deus da bleud vije quoi. De net vije d'ober. Bremañ amañ dremen e Gwinus Na pra gwell-se 'ta kerc'h, kerc'h-du. Kerc'h-du. Tritikal. Ya, met ama ez on eme champignon. Ez zo Emañ zo emañ zo etu. Gwinizh-du. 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 Ya. Gwinizh-du. Tritikal a sort a vez hard c'hoazh. Ez zo ez zo heuilh. Heuilh, ya. Heuilh. Heuilh, ya. Kerc'h. Kerc'h, ya. Tritikal, ya. Tritikal, ya. Tritikal vi lakaet c'hoazh peogwir Ya, ya. Gwinizh ha segal. Ya, just. Segal zo, ya. Segal, gwinizh ha segal. Er ouenn spesial. Spesial, ya. Hag en zo ar re zo régime deus certain klevejoù evit lâret dezhe dibi bar hag gwell gant tritikal. Tritikal, ya. Ya, ya. Kaout vez an unan amañ ba certain boulangerie. E, amañ oa vin, amañ amañ e vin pa oa gwechall, on zo pa oa an dud oa c'hoazh war-dro. Ya. Amañ e vin. Paebañ hoñs. Oh. Ah, oa zo an dud oa chom tro dezhi. Ah, oa déjà oh ya, int o da 1900 Ya, 1920 marteze. 20, ya. 1920 marteze. E tro e c'hoazh? Ah, n'eo ket ken. Meus soñj Ket, beket 1890, 1890. Nann, nann, nann. Ah bon? Ja. Met tud oa chom barzh hev an Tud oa chom barzh, ya. Tud chom ken oa chom barzh hev. Hag amañ, memes foenn. Ya. Ya, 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 memes hini, ya. Amañ zo ivez, memes hini, ya. Kollet e askell. Hennezh eo he roc'h Sant Erwan, ha ni gwell ar roc'h a zo kichen aze. Sant Erwan zo bet person d'ar Tredrez amañ. Ha pa vije Pullman, deuet war amañ, deuet a vilin fondro, ha heni gwaz war roc'h se. Se vo dionte roc'h Sant Erwan. Ya, amañ kichen, ya. Amañ kichen. Mont tout a wel lei, kas goul wel lei. Roc'h all et Ah non, n'eo ket. Tredrez. Tredrez? Tredrez, e Kemo. Bez eus ur roc'h Sant-Erwan. Ah ya, Ur roc'h ya. Sant-Erwan, ya. ya. Homañ eo familh diwezhañ zo bet aze. Skarabin. Skarabin, homañ. E an re diwezhañ. Ya, re diwezhañ, ya. Ar re he ar re diwezhañ amañ. Skarabin. Ah, he he bloaz ya à peu près 1800 ha 2000. 1900, 1900, 1900, 1900, ba, daou, ya, ba, ya, me me c'hall e vuan, me c'hall e vuan. Ar miliner diwezhañ? Ar miliner diwezhañ? Ar re diwezhañ oa amañ. Ya. Skarabin, ya. Skarabin. Skarabin, ya. Skarabin, ya. Ah, c'est portugais, je piquant, hein? Ya. Oa mamm bet debarzh ken. Setu e peus goulet Beningwell, lec'h all. Beningwell, un zo oa ganet ma eñ neus bet plañioù neus studiet tout a viven a-wezhioù. Amañ emañ ar re o deuet labour a muioc'h eh. Amañ emañ Yann-Pêr, amañ Yann-Pêr hemañ, eñ zo masoner, eñ oa chef masoner aze. Ya, chef masoner. Gortoz, gortoz. Eñ oa an tri, tri, tri Jean-Pierre. Ah ya, ha. Tri. Emañ da gentañ là. Eme tandon Jean-Pierre Morin. Eñ eo prezidant. Eñ eo prezidant. Hag goude he Gillian zo Jean-Pierre Coatloch. Eñ zo bet prezidant. Eñ zo bet ivez. Ya. Ha me he goude neuze, Jean-Pierre Dronio. Ha egile Ha egile he ha neuze bet ar amazon Yvon Yvon Olivro. Olivro. Hag a un kozh a oa parti deus patrimoine, eñ e voe da a machine a poltred. Ya, Michel, Michel Alexandre. Michel Alexandre, ya. Heñ oa ingénieur, hini gweb planioù. Amañ, tu vas, Michel Alexandre. Amañ, ça fait Ya. Hen heta. Hen eus komañset al labourioù, hen eus gwelet ar planioù an ar komet an dimañsoù. Emañ ken an zay Oh. 84. 84. Oh ya, 84, ya. Ken hen hen eus komet ton penn de Suzanne. Ya, amañ an doen. Amañ Ya. doen, ya. Se koz ur wech oa bet tud wel a vil amañ ala ni pad min lak pas got na ket koad on do oan n'en ket oan ket kat lak min glas a vo brein ben toul blaouej amañ ma de bar Sant-Malo ba Mont Saint-Michel n'an deet ket Mère Poulard Mère Poulard al restaurant Mère Poulard Le Gwedur Le Gwedur ya a vas un ti a zo gwet an doen memes tra gant de bardoù se. Hag an dignai daou c'hant a hin-mañ a lak glav an ti, oas. So trem daou c'hant la boe. Se me vo... Vo marv ben Oh ma doue ya, pe welin ket... Ah non, Silio kozh, ya. Il a ar re-mañ vi ret a a wel an bezo. Emañ zo gwet bar bar Garian bar bar Perroz. Perroz, ya. E so in granit. Met oan ket granit da c'houlz-se. Bezomp he gwell un maez a oa a oa gwell gant silex. Silex, ya. Ha int a just an eil kichen egile. Gant silex. Gant silex. Bezomp have gwell an traoù. Ha gwech ha gwech all, bob miz, ah ouais, alies a-walc'h, se depend pegement en-dro, a vez ober ha d'ober ren-ren ober, a vez ret tennet do vlas, hag amañ zo ur morzhell, ur machin da servij da se. Pin eo ya. Ya. Nek Ha pit anezhañ. Hemañ eo. Hen eo, hen eo servij ha pit anezhañ, daou masal. Ha pit anezhañ. En dal ma meus re luf na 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 grave ket greun. Ha penaos bremañ Gwechall e oa silex neuze? Ah, silex, en traoù. En traoù, bezomp e gwall lun ya, ya. Silex, amon ket bet. Ma zo kalet meus-tra. Ah ya. Ha moaien zo da pikañ. Gaou, gaou, ya, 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 ya. Ya, ya, pikañ ya. Ha penaos bremañ, ya, tamm fresh eo din gant vilin se ha d'ober ar peinture ha tout stal aze, evit ober gwech gwech all. Ha penaos me marc'h da se, Dior vi bob adalek miz, miz Meurzh, miz Ebrel, beket ya, miz, miz Here, beket miz Here evit dior. Hag win tra eo dont da, dont da d'ober vizit, win tra eo, met peseurt an dud lakaeo amañ wel a garon. A wise, a ouijo vimp zo ezat, pegement arc'hant vi lakaet, grecham ket gougant e ouijo pezh vi roet eo. A wit-se e vez gwelet al labourioù dalc'homp da vont wit-se. Ha prenañ traoù ha neuze daou lâret prenañ mein meump gwelet evit ober 20 tonnes da Chom a gwelet mark. Chom a gwelet mark eo. Mais se a ouiz evit vem kaset c'hoazh da restaurant pluchon tamm. Se a me a ganem c'hoazh. Eva chopine fin de bra, e n'eo ket bon da ankouaet chopinage ko. Je vais eva chopine. Ha peseurt eo el lâret bozomp ket soñj ket geo soñj din 'meus lâret n'eus ket da dreiñ dreiñ an askell o tez gant an avel. N'eus ket nac'het en-dro. Ba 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 Na bu nav zon ma a zo ur he e hopus nac'het da dreiñ se sko chom chom an den memes position. Hev e wech oa bet tor da Geo, geo, Jacques ne lâr din un zo chom kichen ar parti d'un association oa tor da herden hag aet ar aet e vil en-dro. Ha goude e oan ket n'on ket proz ar itinei oa ket greun ar na mann bet. N'eus ket n'eus frein ebet. Geo, enez met voilà. Oa den war-dro. Oa den war-dro. Ha neuze goude pa arrivion dro n'eus ket lakaat ar starderez ar frein war en dal koad war goad wel an bozo ma domch ar lak tan barzh. Ha hervez gwechall, a vilin amañ oa ket gwenn dro se hag an, an, a batimañchoù vije 'ba an nod ha da non servijiñ deus a vilin amañ da, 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 da non dirijañ pa vije 'ba an nod du-hont. Ah, just, Ya, da c'houlz e oa oa ket gwenn aze. Hag GPS ben aman. Nann, da c'houlz oa get mann bet se. Ha non servijet deus, deus a vilin, pa oa vilin oa en plev a yev da plev a gnai. Ha bremañ neuze gwechall kerzh a pa oa ar chouantad. Brizal, brizal chouantad. Hag a servije kalz an askelioù deus vijen lakaet da lâret pe vije ai le an arme a Frañsijen a wise evit lâret eo hopala aign tost pa lakaet in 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 Eus stumm lakaet anezhi. Stumm lakaet anezhi, se signifie un code oa. Kod oa ya. Ha pa vije an interamant vije lakaet stumm all, pa vije an askelioù oa wel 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 ar c'hleier oa an iliz. De se an dud oa pra oa. Bez e ran mont neuze? Ya, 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 ba, ar ran gwell. Se a vez gwell proz a stadeaz, vez gwell pra gwell gant stadeaz amañ. Ah, vez gwell proz ar c'han do en dro war ar charpant. Gwell vez plas ar roj oa he. Ha tout, tout, tout an do an dro amañ. Hag amañ pe oa lambozomp a stardeas a frein. Ah, he lakaat. Ah, emañ ah, emañ he stard war, war rod vras. Ha pa vez d'ober distard anezhi, a, a sav a chach war... Ya, ah, emañ a stardeas war rod vras. Ha proz vez ah, he, ah, emañ ni vlas, ah, he stardet. Ha bremañ pa ne c'hoant distard anezhi, a chach war fisel amañ, hemañ sav. Hemañ sav hag a distard anezhi. Se. Ah, zo pouez. Hag hemañ a grogoc'h e-barzh sañj amañ. Ar sañj a labour ha darneañ distard. Ha goude neuze pa ne pa vez c'hoant hat lakaat stardiñ en e vlas, a lez anezhañ ouzh-se war ar pouez a vlog anezhañ dezhi. Oh, ha pa oa lakaet tout an traoù en o vlas, me a dec'h ah, o bil labour lakaat rihe. An aval, an aval pa c'hwezh a ra a lak anezhañ d'o trouz. Amañ e weler ar rojoù bihan. Rojoù bihan, ya. Gant dra n'eo ket a orin. Gwechall e veze... Ah, oa, oa, gwechall oa ket c'houen, oa. Le roul, ar roulammen. Tal, talmoù koad, oa. Talmoù koad, ya. Ya, lart. Ya, a Pondales, le palier. Amañ am lakaet war roulammen aussi, ça la vez gwell am va skouer amañ. Ha gwechall oa oa int mein mein. Int gradet en un gwell traoù deomp. Pa'm lakaer en o blas aze pegoms eo daou la so. Ah, me lavar la karihe. Ah, me ket ziwall tout, ziwall tout a ri ma a oa poupouet tremen o ya daou viliard bouez oa he. A lakane o milimetr aze da hon do vlas. Zo solut a-walc'h. Oh ya, oh ma, oh ya, ar zo akasi ar ri ket. Nann, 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 ar ri ket. Hag ar zo lakaet hini ha hini aze. Ha ni biskoazh e c'hnegoù deus deus d'un tual. Ujen a treo hag ar roc'had hag pas roc'had Chalençon. Ya, ha Deogna ha Chalençon, Ya, ya. C'est anv e brezhoneg, Chalençon? Non ket pas Miltat. Miltat. Miltat, ya. Ar re debac'hoat, a ouiz koz vez ket greun bas, la ken all gour ben labour netan et tout. Met gwell vez pro pro en-dro quoi. Amañ ya, ar miliner pa vije... Skuizh. Pa vije skuizh, petamant pa vije a greun tremen, a oa bar un tamm diskuizhadenn amañ. Ha bremañ neuze pa vije yen, ah mat vije bar gwin tomm gantañ war war an daol aze, ha tomm ar chiminal aze. Ha deus amañ peogwir oa pegoulz 'vije ket greun ken pa 'm gwelen tamm pilh oa 'ba ar gern aze, oa pegoulz 'vije ket greun ken, oui se oa tranquille amañ. Hemañ en tamis ya. Hemañ en tamis ya. With a blood. En tamis with a, with a blood. A brun. A brun. A brun, ya. Met hennezh zo lakaet aze, met gwechall hen dro eo gant, gant ar skelioù. Ya, ma, ya, na oa ket, oa koen do. Oa koen do? Na, na, ma, met gwechall he. Ya. Oh, gwechall he sur. N'eus ket plas lakaet an sil Ya, amañ te gwet ya. Min Ha bremañ pa nije c'hoant da d'ober da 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 varat a greun finoc'h pe, pe grosoc'h, amañ zo a starde te kreiste a te kreiste a min a minreder gant min diloc'h ha da a starda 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 an div an div Hag ar gouloù Ar gouloù ya, al litan. Ja, al litan, ja, me zo klask eens op die daste dagen da diskol. Ah, zo an treuz oa, ja, ez zo pestreo sa. Ja, gas zo pouez lec'h mañ. Ha homañ, homañ eo skubelen vev, ma kinez gwechall evit Ah ya, on Skubelen. Evit skubelen, ya. Vev. Vev, ya. Skubelen petra? Skubelen vev. Ah, vev, ya. Vev, ya. Skubelen vev. Ya, ah, zo treust mat. Hag ar mein miliner zo 'ba skouer. Ah, zo pouez hañ. Lakaat treust de se. Lakaat treust de se, ya. Ok, arrive chez eso silex, eso assemble tamm ha tamm aussi tout. Ha da gwell vez amañ sell e vije emañ zo uzet met gwell vije lec'h oa Hag e vije pidet ha pitet pa vije uzet. Welet ket amañ sell. Amañ omp i ober lost an doenn zo aze. Hag aze oa haomp tamm labourioù warni, aze pleget. Ha 'm gwet tamm houenn solutoc'h ha hadpeñtuneañ. Ha bremañ a wel an besoñ ah ma la potañs zo aze sell. Honnezh a vije boulienn da lakaat greun da skouer, met hon a vil aze. Gant he gordenn ha evit lakaat un treid divlas. Ah, zo labour da se. Ya, hemañ da, da, da dreiñ an doenn, reiñ gant, gant hemañ. Ha hen a vije lakaet a-drek ar min aze, ha stag ha goude neuze vije, vije tennet da... Rak pa vez parzek miliard da dreiñ ret chichal warnañ. C'hoazh c'hoazh drouezat. Hag amañ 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 pa voto amañ amañ voto c'hoazh voto. Un den a... Un den amañ amañ deus meus navet. Ya, ya. Hag amañ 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 men ma sañs un keus fin c'hoazh. Lakaat zo re eo diskouez an dud, zo c'hoazh. Ha Milina peus a yun. Yun, Neuze gant war an askelioù e a oa lien bennak neuze. Geo, mim denne lien vet lakaet a vin lakaet bis oh pa pa gomañs miz ebrel vin lakaet. Miz ebrel, ya. Ya, ya, ha bremañ neuze vin tennet kuit miz here. Ha gant goñ a leskomp ken hend-all. Gant nav al nen, ya. Na breugn a rafen. Lien lin Lien lin, ya. Ya. Ya, ya. Hag aze bremañ evit ar bloaz him da lakaat aze girlanchoù gant evit an Nedeleg. Ar gelun on lakaat girlanchoù evit an Nedeleg. We seve ha bremañ bop bop daou tri ret had peñtu tout quoi. Tout an askelioù ha tout hend-all vrein gant an amzer aze. Ha gwech gwech-all m'ho oblij da dreiñ anezhe ha n'az ket parlez ket ordin memes memes position hend-all para glav ha chom glav ar c'hour vi sevet treiñ anezhe 'balamour da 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 sec'hañ. Da sec'hañ, ya. Ha neuze gant ar vouezh hend-all a blegogn. Vi se e vez ret treiñ anezhe gwech gwech-all. Ha div eur zo. Pelec'h zo kaoz zo div eur, un po du. Ya, perak? Abalamour pa vije pa vije an avel en un tu, ma vije ret treiñ treiñ anezhañ, amañ emañ amañ ma vije an avel resteiñ, ha vije lakaat an askell etrezek ar resteiñ, ha ouzh-se vije c'halle mont maez d'un tu all. Depend deus pelec'h vije an askell, ouzh-se vije baet da vont maez d'un tu pe un tu all.